Mwazuka bwanji amalanzanga kwina kulikonse kumene muli. Tabweraso ine Clift Nyama. Paja ndinalonjeza kunena kuti mawu anga omaliza malingana ndi mwambo opereka nomination letter azabwera. Mwambo opereka nomination letter ukatha. Now watazulo. So ine kukhala activist sizimathandauza kunena kuti ndilibe mbali yomwe ndimasapota. Chifukwa chokuti ndinadzuka mmamawo kupita kukadula yani kodi chiphaso changa chovotera kusonyeza kuti ndina ufulu otani kodi okavota andiso ndikasankha mtsogoleri wa kumtima kwanga. Ani ndinanena kale pano panapanga kale endorse kuti mwa anthu 22 napanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika. So ndimafuna kulankhula ichi kukhala munthu mmodzi amene napanga Professor Arthur Peter Mutharika sizimathandauza kunena kuti kutachitika chabwino ku UTM ndi Adaliso Kabambe sindingayamikire chabwino chomwe chachitika kumene kucha. Kutachitika chabwino ku MCP ndi Dr. Lazarus Chakwera sizikuthandaza kuti sindingayamikire icho chabwino chichefere kuti ndineyo napanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika. Chimodzimodzi mai Joyce Banda adachita chinthu chabwino mmene kuchako sikuti ndingalephere kuyamikira fere kuti napanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika. Machitidwe anga azinthu amakhala a straightforward. You see? Andi choyipa kukuchitika ku DPP ndizikakamize chinthu chichacho ndisalankhule chifukwa chonena kuti ndimasapota chani kodi ndimasapota DPP ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Tikapanga machitidwe amenewo sitizamanga Malawi. Choyipa ndi choyipa, chabwino ndi chabwino. Andi panopa sindili kubwera pano kuzanena kuti ayi running mate anasankhidwa ku DPP ndi running mate amene amamuyembekezera anthu. No, sindikubwera pano zapanga withdraw mawu amenewo. Andi sininganene kuti Matthews Ntumbuka wa UTM ndi olakwika chifukwa chonena kuti ndipange paint my Jane answer kuti akhale abwino nzosatheka. Sininganene kuti running mate amene wasankhidwa ndi Lazarus Chakwera Vitombiko Mumba bora my Jane answer sininganeneso. Koma sizi kuthandauza kunena kuti ngati nyumba mwako kuchitika chinthu cholakwika sikuti isintha sikhala nyumba yako ikhalabe nyumba yako. Koma umangodzudzula chokha cholakwika chomwe chachitika nyumba iwe nkumapitirira ndi chani kuti ndi moyo wako. So kunena kuti ayi pena pake sipanaende bwino ku DPP posankha mai Jane answer sizi kuthandauza kuti ndanena kuti DPP itani kuti iluza. No, sizi kuthandauza choncho. Koma si chinthu chomwe anthu amachiyembekezera. Si chinthu chomwe anthu amachiyembekezera. DPP ndi chipani chomwe gwina aliyense panopa akuchifuna kuti chibwerereso chani kuti chibwerere mboma. Andi decision ya chipani cha DPP kusankha running mate anthu amayang'anapo kuti running mate ameneyo akukalamula chani kuti akukalamula dziko la Malawi sakhala wa chipani chokha cha DPP. No, ndiye wina aliyense atha kuyikapo maganizo pa running mate ameneyo chifukwa zipani zomwe zikupikisana mdziko munomo kwambiri titha kufotokoza ndi zitatu makamaka zipani ziwiri MCP ndi DPP. So DPP inapanga mistake kusankha my Jane answer. Koma sizi kuthandauza kunena kuti DPP anthu saivotera. Ayi
ndimanena mobwereza mpando wa vice president mdziko muno mwinanso ambiri anasiya kuona kuti kodi vice president munthu amagwira ntchito ya mtundu wanji ngakhale uli wofunika kwambiri kuposa mpando wina uliwonse. Lazarus Chakwera kumazichemerera kunena kuti iye apapa ndiye sanaphonye penalty sizikutanthauza kunena kuti anthu asintha maganizo kukavotera Lazarus Chakwera chifukwa chokuti asankha Vitumbiko Mumba. Ayi amalawi akuyang'ana ulamuliro omwe aonesa Lazarus Chakwera monga iwowo amene ali pasogolo. Chifukwa uli iwe wapasogolo uli munthu osongoneza ntchito lwambuyo imamurani kuti imamuvuta. Ndiye kusankhidwa kwa Vitumbiko Mumba sizikutanthauza kunena kuti Vitumbiko Mumba angayendese dziko lino bwino. Ayi chifukwa chokuti final decision ndi Lazarus Chakwera and dziko linolo ku 5 years yasogozedwa ndi Lazarus Chakwera and president ma vice president anzeru analipo wina ndi uja anamuphera kuchikanga ocha chifukwa cha nzeru. Moti zimene ziso zikuyembekezereka kuoneka kwandani kuti kwa Vitumbiko Mumba awawa ndi nzeru zawo zomwe anthu akunena akuyamikira kuti ndi anzeru asankha bwino, koma mpando wa vice president iyo ndamene amayenera kuti awugwirise ntchito bwino. Zomwe zikutanthauzira kuti Professor Arthur Peter Mutharika ngati amaziwa kugwirisa ntchito bwino ma vice president ake ndizo ayinakonso kuthekera kugwirisa ntchito bwino my gain answer. Ngakhale my gain answer mpayiwoka alibe zinthu zokuti maqualities okhala vice president, koma maqualities amene atha kubwera my gain answer kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Chimodzimodzi Achakwera ngati maqualities awo okhala ndi vice president ali owononga ndizothekaso kumuwononga Vitumbiko Mumba azamuwononga. Ndi mmene zinthu ziyani kuti zilili. So ambiri timafulumira kufuna kulankhula zinthu zosatani kodi zosakhala bwino, kapena wina ake akalankhula panopa chotsutsana ndi chomwe ino mmaganizira kuti ali ndi mumabwera kumayamba kunyoza. No, ine sindimatekeseka ndi kunyozedwa. Lake nafu ndimanena mobwereza sindimapempha ndalama munthu wandale, sindimadya ndalama za wandale. Ine ndimabwera pano kulankhula chinthu choonadi. So nkhondo ndi imeneyi ili pachani kodi ili pansewu. Wina aliyense malawi muno chomwe akufuna ndichonena kuti watopa ndi ulamuliro omwe uli pano wa Lazarus Chakwera. Ngakhale akumayesesa kumazikokerera kunkanatulatuda anthu dziko lonse lino kupita nayo ku BICC cholinga kufuna kugula attention. Tikuziwa kuti Chakwera akumafuna kugula attention kwa anthu, koma pa ground zinatani kuti zinakanika. Potenganso Vitumbiko Mumba ndi mbali imodzinso yogula chani kuti yogula attention kwa anthu kuti anthu ayang'ane za Vitumbiko Mumba. Ayi Vitumbiko Mumba tu sikuti akuyimira upresident ndi vice president. Ndiye taonanso mausogolero onse makuyambira ndithu nthawi ya Abakili Muluzi amalawezi panopa ndi mbiri yokha. Ndi amene achakungukana ndiyani kuti ndi dzikoli. Vice president wina yense sakulemekezedwa mdziko muno. Ndiye kusankha kwa vice president kumanena kuti ayi munthu wakwanisa kuchinya chigoli, zimenezo ndi bodza. Nkhani ndi usogoleri amene ali pamwamba. That's why tikunena kuti ifeyo olopita Mutharika titakhala kuti tizikanyamula kumapita naye kuliko kodi kumapita naye kwamusiya pa galimoto kumakuti akatilankhulire pa kampeni kaya akatani kwa ifeyo ndizokwanira. Chifukwa kuti ndi munthu yekhayo amene tamuona kuti mu ubongo mwake ndi amene angathe kutani kuti kuombola dziko lino. Dani kutenga munthu anthu amphamvu okuti apite pamene pacha cholinga chawo kuti akalibere misonkho amalawi azitani kuti azizunzika. So guys, let's support Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP cholinga chonoti atiwombose mavuto amenewa no matter what zomwe akunena anthu. Professor Arthur Peter Mutharika alina kuthekera kolamula dziko lino.